Mir hunn richteg Decisioune geholl, fir als Schoul an als non-formal Bildung de Kanner eng Erfarung ze erméiglechen, déi se bal net méi kannt hunn, analog Zäit. Zäit ouni digital Oflenkung. Zäit fir sech ze konzentréieren, op d'Léieren, op sech selwer, op déi aner. Mir hunn eis Responsabilitéit geholl. Mir haten dobäi och de Courage fir iwwert den Tellerrand ze kucken, den Elteren an aneren Acteuren och kloer Recommandatioune mat op de Wee ginn. Et ass evident, datt mir eis selwer an all eise Bildungsstrukturen u genee déi Recommandatiounen halen. Datt d'Zäit an der Grondschoul an an der Maison Relais eng Zäit ouni Smartphone, ouni sozial Medien ass. Datt mer dono am Lycée genee oppassen, wéi déi Jonk e responsabelen Ëmgang mam Smartphone a mat de soziale Medie léieren. Do wou de Smartphone keng Roll méi spillt, do ass nees Zäit fir Sport, Beweegung, Kultur, Kreativitéit, direkte soziale Kontakt, Frëndschaft, alles dat, wourunner Kanner a Jonker kënne wuessen. Mat dëser Rentrée setze mer nach emol méi Wäert op Sport a Beweegung, grad ewéi op Kultur a Kreativitéit. Nëmmen esou stäerke mer d'Screen-Life-Balance vun de Kanner an deene Jonken. Mir drängen de Smartphone zeréck a mir bidde méi Sport a méi Kultur an der Schoul ewéi och ausserhalb vun der Schoulzäit.